Helo, Awen dwi o gwmni Sbarduno. Dwi'n gweithio hefo STEM Gogledd i ddangos i chi sut mae creu arbrofion STEM yn eich cartref. Yn ers heddiw, beth am i ni fynd ati i greu hufen iâ cartref ond heb defnyddio rhewgell. Ar gyfer yr arbrawf yma, byddwch angen llwy fwrdd, llwy de, amserydd, tywel, 2 gwpan, bag bach a bag mawr sydd yn gallu cael ei selio, rhew, siwgr, rhin fanila, hufen trwm, enghraifft hufen dwbl, a halen. A mae'r halen yn gallu fod yn halen bwrdd neu halen craig, maen nhw i gyd yn gweithio. Da chi hefyd angen powlen ar y diwedd ac yn amlwg mi fyddech chi angen potia ar gyfer blasu eich hufen iâ. Yn gyntaf, da ni angen paratoi yr bag bach. Felly, be da ni angen rhoi yn y bag yma ydy 1 llwy fwrdd o siwgr, hanner cwpan o hufen, a hefyd chwarter llwy de o rhin fanila. Ac yna cau y bag, mae'n gymysgu. A wan, da chi'n barod i wneud yr bag mawr. Ar gyfer y bag mawr, rydych angen hanner cwpan o halen, a wedyn 4 llond cwpan o'r rhew. Felly mae gennych chi'ch bag mawr yn barod ac eto trio cymysgu'r halen i fewn yn yr rhew. Ac yna, beth ydych chi'n mynd i wneud ydy, gan sicrhau lle bod chi wedi gwagio'r aer allan o'r bag, ydych chi angen rhoi eich hufen i fewn yn y bag mawr a drio roid o yn ganol yr rhew. Ac yna, cau y bag, wneud yn siŵr bod y 2 bag wedi cau, ac wedyn mae angen rapio mewn tywel, a ysgwyd. Ar ôl cwpl o funudau, beth sy'n bwysig bod chi'n wneud ydy bod chi'n cael golwg ar y bag bach fel bod chi'n gweld os ydych hufen chi yn cychwyn troi. Felly ar ôl i chi ysgwyd am dipyn go lew ac wedi edrych ar y bag bach i weld os ydy'r hufen wedi cledu, mi ddylia chi fod hefo hufen iâ. Felly, gewch fwynhau o wan, neu mae'n bosib i roid o yn yr rhewgell fel gewch chi fwynhau o hwyrach ymlaen. Gan fod 'na halan ar y bag, beth swn i'n awgrymu'ch bod chi'n wneud ydy rhoi y bag mewn dŵr oer fel bod yr halan yn dod i ffwrdd oddi ar y bag rhag iddo chi gael halan yn eich hufen iâ. Felly, sut ydyn ni wedi wneud hufen iâ? Mae dŵr pur yn rhewi ar 10 gradd Celsius. Mae'r halen yn caniatáu i'r rhew fynd yn oerach. Felly, y fwyaf o halen ydym yn ychwanegu,
yr oerach mi eith yr hew. Felly, mwyn i'r hew ymdoddi, mae hangen egni. Ac mae'r egni yma yn cael ei gymryd o'r amgylchedd. Ac yn y sefyllfa yma, mae'n cael ei gymryd allan o'n cymysgedd o'r hufen. O ganlyniad, mae'ch cymysgedd yn rhewi. Dylai'r rhew deimlo yn oer iawn, llawer oerach na'ch rhew arferol, felly dyna pam oedden ni'n defnyddio tywel i'w orchuddio. Dyma'r un broses sy'n cael ei defnyddio pan mae halen yn cael ei rhoi ar ffyrdd mwyn ymdoddi rhew. Reit, be am i chi fynd ati i greu hufen iâ eich hunan? Gallwch wneud o'r ffordd yma, neu gallwch ychwanegu cynhwysion eraill. Neu gallwch arbrofi i weld yr effaith mae wahanol fathau o halen yn cael ar yr rhewbwynt. Reit, be am i ni ddefnyddio'r hufen sy'n ar dros ben i wneud menyn catref. Felly, ar gyfer yr arbrof yma, be fyddwch chi angen ydy hufen. Mi fyddwch chi angen jar, gwydr neu plastig. Yr prif beth ydy bod y caead yn cau yn dyn. Cynhwysydd i'ch menyn. Polen gofawr. Dŵr, amserydd a menig os ydych chi'n dymuno. Felly'r peth gyntaf ydych chi angen gwneud, a mae hwn yn arbrawf syml iawn, ydy mae angen tolldi yr hufen i fewn i'ch cynhwysydd. Felly beth sy'n bwysig ydy eich bod chi'n llenwi eich cynhwysydd at hanner ffordd. Felly, pa bynnag maint yw eich cynhwysydd, mae angen i chi lenwi fo fel bod o tua hanner ffordd. Caead ar, cau yn dyn. Defnyddiwch amserydd, ac mae eisiau amseru 2 funud, a mae eisiau ysgwyd am 2 funud. Mae llefrith cyffredin yn cynnwys dŵr, protein, braster, carbohydrad a chydig o fwynau a fitaminau. Mae braster mewn llefrith yn cynnwys llawer o lipidau. Mae gan lipidau dwysedd is na dŵr. Felly, gyda llefrith amrwd, os yw'n cael ei adael am oriau, mi wneith yr hufen fynd at brig. Dwysedd yr hufen yw'r sylfaen o gwneud menyn. Mae'r hufen yn cael ei gorddi i greu menyn, sef y solid, a llaeth enwyn, sef yr hylif. Ar ôl 2 funud, mi ddylwch cael golwg ar eich hufen i weld lle ydych chi arni. A mi ddylia edrych fel hufen wedi chwipio. Felly, ydych chi bron yna. Felly, am 6 munud arall, mae angen parhau i ysgwyd. Ar ôl 6 munud, mi ddylia chi cyrraedd y pwynt lle ydych chi'n clywed fwy o hylif. Mae hyn oherwydd fod y solid, sef y menyn, yn gwahanu oddi ar y hylif. Felly, menyn yw'r solid, a'r hylif yw'r llaeth enwyn. Am be ydych chi angen ei nesaf, mae angen gwahanu y solid oddi ar y hylif. Ac y ffordd ydych chi am wneud hyn ydy drwy defnyddio dŵr. Felly mae angen gwagio, cynnwys i fewn. Mi ddylech chi fod efo'r menyn a'r llaeth enwyn. Gallwch chi ddefnyddio y llaeth enwyn mewn cacenni os ydych yn dymuno. Ond ar gyfer yr arbrawf yma,
dim ond y menyn ydw i angen. Felly, beth sy'n angen wneud ydy sicrhau bod yr hylif i gyd wedi ei olchi allan. Felly, hefo dŵr, mae angen gwasgu'r menyn fel bod chi'n cael y llaeth enwyn i gyd allan. Mae angen sicrhau bod y dŵr yn rhedeg yn glir trwy'r menyn fel eich bod wedi cael y llaeth enwyn i gyd allan ohono. Felly dyma ni yn menyn catref. Beth am i chi rhoi cyflarni a beth am i fi drio y menyn. Mae croeso iddo chi ychwanegu cynhwysion gwahanol i'ch menyn, fel halen neu garlleg. Beth sy'n bwysig efo hyn ydy, os ydych chi'n neud o, mae angen neud o cyn i chi ysgwyd eich jar. Diolch yn fawr i chi am wylio a na i weld chi eto.